Wah, teman-teman, lihat banyak sekali mobilan di sini, teman-teman. Wih, mantul, mantul, mantul. Mobil es krim, teman-teman. Wah, ada mobil kontainer. Mobil ambulans. Wah, ini ada mobil mixing, teman-teman. Yang telah diproduksi di Jerman. Drumnya bekerja dengan penggerak listrik dan Mobil tank. Dan bersenjatakan meriam ini merupakan kendaraan perang yang paling tangguh. Punya mobilitas tinggi karena dapat bergerak di segala medan. Nah, kali ini Daftar Populer akan menyajikan 10 tank tercanggih. Mobil donor darah. Mobil balap, teman-teman. Mobil bus polisi. Mobil pemadam kebakaran. Dump truck, teman-teman. Mobil konstruksi. Wah, ada mobil McQueen. Checkered flag, here I come. Oh no! McQueen has blown a tire! And look, holding. Mobil polisi militer. Angkatan laut. Pesawat TNI. Pesawat terbang Lion Air. Mobil box. Wah, ada mobil super truck power strong. Mobil bis tingkat. Roda pada bus berputar-putar, putar-putar. Dump truck, teman-teman. Wah, ada eskavator. Helikopter, teman-teman. Motor balap. He was not coming from behind in Moto 2. Hey, I'm gonna tell y'all right now, you know how hard it is. Mobil bis, teman-teman.
aku tidur nyenyak. Teman-teman, ayo bersiap untuk sekolah. Lani sama Gani, teman-teman. Mobil LPG Pertamina. Mobil Monster. Mobil kontainer. Kereta api. Mobil kebersihan.